Selamat ngalih hari serta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Leticia Kila. Berita ngalih hari. Urung 90 iku anak patu balu ari rumah anak mit Toh Puan Hajah Norkiah enggau rumah anak mit Dato Ajibah Abol, Sri Aman nerima pemeri wang raya ari Tuai Pemegai Menua TYT Sarawak Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud enggau bini iya Toh Puan Dato Patinggi Raghad Kurdi Taib. Pengawa ke diatur hari Lima nya bepalan ba Hotel Grand Margherita Kuching dipunka enggau pengawa bebuka puasa ditangkan enggau pengawa besembiang solat maghrib beraban sebedau nyuaka pemeri ngagai bala anak patu balu. Sama bisi datai Chairman Agensi Pemansang Ekonomi Sarawak, SEDC, Tan Sri Dato Amar Doktor Abdul Aziz Dato Hussain, staf SEDC sereta bala temuai ke bukai. Berita udah tu. Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg udah mujur bejadika Masjid Darul Khairat Bakam di Miri kemari. Iya datai ba masjid nya pukul 8 malam sereta disempulang bala temuai dipebasa ditangkan enggau pengawa sembiang solat fardu isyak enggau solat sunat terawih sereta witir beraban. Pengudah sembiang nya, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari ngemujurka kelai bejadika Masjid Darul Khairat Bakam Miri nengah pengawa nyain plak di skrin digital. Dengan ini saya dengan sukacitanya meresmikan masjid ini dan menamakannya Masjid Darul Khairat Bakam Miri Sarawak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Premier Sarawak madah munyi nya maya bejadi kepalanya. Sama bisi datai Menteri Perengka Pengangkut Datuk Seri Lee Kim Shin, Sapit Menteri Betanam Betupi Moden enggau Pemansang Wilayah 1 Datuk Doktor Abdul Rahman Junaidi, Sapit Menteri Pemansang Orang Indu Anak Mit enggau Pengelantang Komuniti 1 enggau 2 Datuk Rosey Yunus enggau Razi Sitam, Sapit Menteri Pelajar, Inovasyen enggau Pemansang Penau 1 Doktor Annuar Rapaee, Kaban Parlimen Sibuti Lukanisman Awang Sauni, Adun Tupong Fazzrudin Abdul Rahman enggau Sapit Sekretari Perintah Sarawak Transformasyen Ekonomi Rama Datuk Seri Mohamad Abu Bakar Marzuki. Masjid ke bepalan ba sitak tebing pantai Miri nya ngembuan reti sentimental enggau dikerinduka Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari kenyau iya bejadika pengawa muka nya taun 1994 kelia maya iya agi nyadi Menteri Muda Pengawa Berumah Sarawak. Palan nya beungkus 6.74 juta ringgit ngembuan 3.4 ekar pemesai lantang endur raban Islam di Bakam besembiang. Palan nya mega seruran ditangkir nyentuk ulih muat urung 1150 iku sekali besembiang. Berba enggau nya Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari bisi nyuaka pemeri ungkup masjid enggau surau ba sitak Lambir sepenyampau 250,000 ringgit diterima Sapit Menteri Nembiak Lumba enggau Pemansang Dagang 2 ke mega Adun Lambir Doktor Ripin Lamat. Dulu hari nya Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari bisi limpang berbuka puasa ba Palan Falak Miri enggau bersembiang solat maghrib beraban ba endur nya. Sama ngulu pengawa tu Tuai Kaunsil Islam Sarawak Datuk Misnu Taha, Residen Miri Abdul Aziz Muhammad Yusof, Chairman Kaunsil Penyaga Reta Melayu Bakam Julani Mokhtar, Manager Besai Turuk Baitul Mal Sarawak Datuk Abang Muhammad Shibli Abang Muhammad Naili, Direktor Upis Mufti Negeri Sarawak Mual Suaud serta Direktor Upis Pengarap Islam Jais Ustaz Khalidi Ibrahim. Palan Falak Miri endang endur dikena nilik enggau berati ke anak bulan. Palan nya digagak penuh endur nilik enggau berati ke takwim, palan pansir enggau ngerembai ke penemu falak serta siti ari palan dagang temuai Astro di Sarawak. Nampung isi berita. Atur baru enggau kerjasama antara semua agensi di baruh Komiti Pengatur Pemansang Dagang Sarawak SEDCC ulih meri pemai ngagai mayuh agi pedagang mikro, mit enggau jelan pemesai MSME di Sarawak. Sapit Premier Sarawak Dato' Amar Awang Tengah Ali Hasan madah, agensi nya dibagi ngagai 5 kluster teknikal ianya kapasiti begunan, promotion enggau market, bantu wang, pansik, pemansang enggau inovasyen serta infrastruktur pengawak dagang enggau industri. Ku iya, tuju komiti nya dikena ngatur baru enggau ngurangka pengawa berepa ari sukut program, perambu enggau pekara bekaul. Tujuannya seperti yang saya katakan tadi ialah untuk menyelaras ya, supaya tidak akan berlaku ataupun jika ia berlaku mengurangkan duplication dan kita akan dapat mengenal pasti siapakah sasaran-sasaran kita. Dan dari segi program misalnya, kalau ianya banyak tertumpu pada satu-satu tempat saja, sedangkan tempat lain tak ada. Jadi itu saya rasa tidak wajar. Jadi kita perlu perseimbangkan. Dan begitu juga dari segi bantuan-bantuan, ada yang menunggu lama sedangkan yang lain sudah mendapat 4-5 kali bantuan. Ya, betul. Jadi ini seharusnya tidak berlaku. Seharusnya tidak berlaku. Jadi jawatan kuasa ini dia bertujuan untuk menyelaraskan semua itu. Iya madah munyi nya ngagai media pengudah nyadi tuai aum Komiti Besai Pengatur Pemansang Dagang enggau PKS di Kuching kemari. Datuk Amar Awang Tengah mega madah, nengah SEDCC mega ulih ngasil ke penerang ke nyemetak ungkup pemansang dagang di Sarawak dikena ngaga polisi, program enggau pengawa matau. Iya mega ngarap ke atur barunya ulih meri pemaik ngagai pedagang di menua tu serta ngamat ke kuing tuju Sarawak nyadi negeri mansang manggai tahun 2030. Terus nampung isi berita. Rakyat di negeri tu ke berumur 60 tahun enggau ke atas serta bisik ditepan komorbiditi dilalau datai bertucuk dos booster kedua vaksinasi COVID-19. Sapit Premier Sarawak ke mega Menteri Pengerai Mensia Mayuh Pengawak Berumah Anggau Perintah Menua Sarawak, Datuk Seri Dr. Sim Kui Hian madah, dos booster keduanya berguna amat dikena nambah ke pengering tubuh ari kena rampit COVID-19. Kenu ku iya, vaksinasi keduanya mega dikena nentu ke tikas nyaga diri ketegap ungkup orang tuai enggau raban ke pemaduk mudah kena rampit penyakit. Iya madah munyi nya maya pengawak berbuka puasa begulai enggau pasukan gerakan AM PGA di laman Masjid Khalid Ibn Walid, Induk Upis Briged Sarawak PGA di Kuching kemari. Sama bisik datai Komander Briged Sarawak PGA SAC Dr. Cik Ghazali Cik Awang serta raban PGA kebukai. Berebak enggaunya Datuk Seri Dr. Sim mantai ke pengaga hati ngagai raban PGA laban ke udah nyadi raban terabai menua nyaup mutus ke rantai penyakit COVID-19. Pihak mega ia bisik nyuak ke geran RM10,000 ngagai Masjid Khalid Ibn Walid enggau bantu ungkup 5 ikut indai tunggal. Perintah Sarawak udah ngagih ke belanja sepenyampau RM3,954,500 ungkup gerempung disleksia Sarawak. Menteri Pemansang Orang Induk Anak Miat enggau Pengelantang Komuniti Sarawak, Datuk Seri Fatimah Abdullah madah, agih belanja nyuak dekat dikena mantuk gerempungnya ngagak palan belajar enggau penatai pemisi gerempung disleksia Sarawak ke baru. Tetapi untuk mendapat peruntukan yang sebegitu besar untuk membina kemudahan ni yang boleh memberi manfaat kepada ibu bapa dan anak-anak yang disleksia ini memerlukan peruntukan yang besar. Jadi dengan itu mereka telah memajukan surat kepada Premier untuk mohon bantuan ya bagi membolehkan impian mereka untuk mendapat satu premis bangunan di mana kerja-kerja intervensi untuk bukan saja dyslexic children or adult even, tetapi juga untuk masalah pembelajaran yang lain, membaca yang berkaitan dengan membaca, menulis dan mengira ini. Ia madah munyi nya ngagai media pengudah nyuak ke replika cek ngagai gerempungnya bak Begunan Baitul Makmur 2 Kuching kemari. Datuk Seri Fatimah Megak madah bangunannya elak dekat disikap enggau perengkaguna ke menyana serta oleh muat 60 ikut nembiak disleksia ungkup sekali belajar. Berebak enggaunya ex-presiden Gerempung Disleksia Sarawak Dr. Ong Puay Hoon madah bangunannya dipelabak tembuk tahun 2024. We will have more classrooms. Right now our center, we have only 2 classrooms. So this new building will see 10 classrooms and a proper facilities for children. So. Ngelansa pekara bukai, Datuk Seri Fatimah madah Lumba Olimpik Khas Sarawak deka diatur kena 1 nyentuk 3 Julai 2022 ba Stadium Azman Hashim, Sibu. Dan pengarah telah apa nama memberi assurance kepada Special Olympics Committee bahawa apa nama kerjasama akan diberikan ya dari segi penglibatan anak-anak kita di sekolah dan juga di kelas khas ini. Dan asalkan apa nama dari aspek keselamatan diberi perhatian. Ngalih ngagai ripot ninting hari COVID-19. Komiti Penyangga Penusah Negeri JPBN Sarawak kemari madah ke bisi 142 kes baru ditemu ngujung ke penyampau semua kes diatu niki ngagai 304,574. Ba penerang ke sama, JPBN Sarawak madah kesnya mungkur 49 kes ba kategori 1, 91 kes kategori 2 enggau 2 kes kategori 5. Kes baru tu mega ditemu ba 21 pelilih menua baka ke ayan tu. Kelimpah hari nya, bisi siti kes pemati direportka kena 21 April 2022 ngawal siku indu berumur 90 tahun serta bisi ngembuan penyakit komorbid di Kuching. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai aku Leticia Kila. Berita ke silik lagi tau dipeda dengan semua laman media UKAS yang kau portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube.